Masa ma hita tu ingananta, marende ma hita sian nomor 48. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amin. Ale Amanami na di banua ginjang, mauliate ma mandok hami ala asi dohot denggan basam na godang i, boi hami marpungu di jolom, laho mamuji dohot pasangaphon Ho. Dibahen i, dongani ma hami, buka roha dohot pingkirannami, laho umbege hatami. Marsada ni roha.